Dobry wieczór Państwu. Witamy serdecznie na pierwszym Salonie Poezji w Sandomierzu. Salonie Poezji, który powstał dzięki Pani Annie Dymnej, która jest naszym pierwszym gościem. Zanim o programie dzisiejszego wieczoru przedstawię jeszcze naszych pozostałych gości. Krystian Mocenski, aktor Teatru Polskiego i Mateusz Kwabien. Przede wszystkim bardzo dziękuję, że Sandomierz może gościć krakowski Salon Poezji Anny Dymnej. Dziękuję bardzo i mam takie pytanie. Czy ten salon tu już będzie działał? I co ile? Będzie. Co ile? Będzie, frekwencja zobowiązuje. Frekwencja. I co ile będzie? Na pewno raz na kwartał. To już od Państwa zależy. Jeżeli będziemy potrzebni, to będzie. To chodźmy na scenę, co? Nie ma stolików, to będziemy, no nie wiem, proszę Państwa. Krakowski Salon Poezji w Sandomierzu uważam za otwarty. Zielona, spokojna, żółta bliszka, bo taką i o zmroku widać. Jeż na brzegu lasu, dowcipne szparagi. Ktoś, kto umarł, przed chwilą wyleciał wesoły. Koniec wszystkich spraw naszych wspaniale niejasny. Lwica, co ogon chwali, skoro nie ma grzywy. Nietoperz, co składa skrzydła i opada szybko. Zając, co się odbija tylnymi nogami. Księżyc jak ręcista, co wyszedł się martwić. Gwiazda polarna, co wskazuje biegun. Ogromna kula ziemska i świat nieokrągły. Jaskinie, latem zimne, widzenie pod wodą. I czas, najważniejszy, choć nie wie, co będzie. Miłość lub inaczej wszystko i daleko. Żuk jak anioł swobodny, bo niepoliczony. Kariera na początku, a mięta przy końcu. Bóg stwarzał świat i poznawał, że jest wszechwiedzący. Wszystkie niewierzące, ptaki się zupełnie nie uczą religii,
Pies bardzo rzadko chodzi do kościoła. Naprawdę nic nie wiedzą, a takie posłuszne. Nie znają Ewangelii, owady pod korą, nawet biały kminek, najcichszy przy miedzy. Zwykłe, pełne kamienie, krzywe łzy na twarzy. Nie znają franciszkanów, a takie ubogie. Nie chcą słuchać mych kazań gwiazdy sprawiedliwe. Konwalie, pierwsze z brzegu, bliskie, więc samotne. Wszystkie góry spokojne, jak wiara cierpliwe. Miłość z wadą serca, a takie wciąż czyste. Śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. Zostaną po nich buty i telefon głuchy. Tylko to, co nieważne, jak krowa się wlecze. Najważniejsze tak prędkie, że nagle się staje. Potem cisza. Normalna, więc całkiem nieznośna. Jak czystość urodzona najprościej z rozpaczy. Kiedy myślimy o kimś, zostając bez niego. Nie bądź pewny, że czas masz, bo pewność niepewna zabiera nam wrażliwość, tak jak każde szczęście. Przychodzi jednocześnie jak patos i humor, jak dwie namiętności wciąż słabsze od jednej. Tak szybko stąd odchodzą, jak drost milknął w lipcu, jak dźwięk trochę niezgrabny, lub jak suchy ukłon. Żeby widzieć naprawdę, zamykają oczy. Chociaż większym ryzykiem rodzić się niż umrzeć. Kochamy wciąż za mało i stale za późno. Nie pisz o tym zbyt często, lecz pisz raz na zawsze, a będziesz tak jak delfin, łagodny i mocny. Śpieszmy się kochać ludzi. Tak szybko odchodzą. I ci, co nie odchodzą, nie zawsze powrócą. I nigdy nie wiadomo, mówiąc o miłości, czy pierwsza jest ostatnią, czy ostatnia pierwsza. Dziękuję ci po prostu za to, że jesteś. Za to, że nie mieścisz się w naszej głowie, która jest za logiczna. Za to, że nie sposób cię ogarnąć sercem, które jest za nerwowe. Za to, że jesteś tak bliski i daleki, że we wszystkim inny. Za to, że jesteś już odnaleziony i nieodnaleziony jeszcze. Że uciekamy od ciebie do ciebie. Za to, że nie czynimy niczego dla ciebie, ale wszystko dzięki tobie. Za to, że to, czego pojąć nie mogę, nie jest nigdy złudzeniem. Za to, że milczysz. Tylko my, oczytani analfabeci, chlapiemy językiem. Otwartość i współpracę. I raz jeszcze wielkie podziękowania za to, którzy